Республикӕйы ахсджиагдӕр цауты ахӕм хабӕртты. Дзӕуджыхъӕуы хуссарварс Намысы мемориалмӕ чи рбафты, уый йын йӕ рӕбыны иу ӕмӕ дыууӕ хатты нӕ федтаид ӕрдӕгарӕзт аргъуаны къултӕ. Цалдӕр азы размӕ йӕм ӕвзыгъдӕй бавнӕлдтой. Фӕлӕ куыдфӕстӕмӕ арӕзтад йӕ бынатӕй нал ӕнкъуысыд. Адӕмы хсӕн хъус-хъус раст чи нӕ уыд, ахӕм ныхӕстӕ сарӕх сты. Чи загъта ӕмӕ йӕ ауӕй кодтой, чи та фӕстӕмӕ йӕ акалдзысты, зӕгъгӕ дӕр дзырдта. Фӕлӕ дзы иу хъуыды дӕр раст нӕ уыд. Аргъуан арӕзтадӕн ӕхца нал фаг кодта ӕмӕ йӕ уый тыххӕй баурӕдтой. Уӕвгӕ, Хуыцауы уарзон хъуыддагӕн афтӕмӕй баззайын Дунесфӕлдисӕджы цӕст нӕ бауарзтаид. Абон аргъуаны сӕр хуры тынтӕм тӕмӕн ӕмӕ цӕхӕртӕ скалдта. Сӕвӕрдтой йыл купол. Кадджын мадзалмӕ чи рбамбырд, уыдонимӕ аныхас кодта нӕ уацхӕссӕг Хуасдзауты Алинӕ. Ныхасы бар ын дӕттӕм. Нӕ республикӕйы чырыстон диныл хӕст адӕмӕн абон уыд стыр циндзинад. Хъизӕмарӕвзарӕг цытджын Иоанн Хӕстоны аргъуаныл купол кӕй сӕвӕрдзысты, уый куы фехъуыстой, уӕд дзы алчидӕр ардӕм ӕрбацӕуын банымадта йӕ хӕсыл. Стыр хорздзинадыл ӕй банымадтой, чи рбацыд, уыдон се ппӕт дӕр. Абон мӕнӕ цы рӕсугъд хъуыддаджы ӕвдисӕнтӕ стӕм, уый у ирон адӕмӕн тынг сӕйраг. Уымӕн ӕмӕ кӕй номыл сывзӕрди ацы аргъуан, уый у Иоанн Воин. Рагӕй дӕр ирон адӕм сӕ историмӕ гӕсгӕ уыдысты тохы ӕмӕ адӕмы сӕраппонд тохгӕнджытӕ. Ӕмӕ куыд зонӕм, афтӕмӕй Иоанн Воин дӕр скифаг легионты тох кодта. Ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ абоны бон уый ууыл нымад у, ӕмӕ ӕдӕппӕт ирон адӕмӕн дӕр Иоанн Воин ахъазгӕнӕг уыдзӕнис. Нӕ зӕрдӕ дарӕм, ӕмӕ Ирыстоны зӕххыл сабырдзинад уыдзӕнис, ӕмӕ алкӕмӕн дӕр ӕххуысгӕнӕг уыдзӕнис, чи зӕрдиагӕй йӕм чи кува, уыдонмӕ. Аргъуаныл купол сӕвӕрыны фадат фӕцис хуымӕтӕг адӕмы фӕрӕзты фӕрцы. Тынг рӕсугъд у. Скифаг такайы хуызы арӕзт у. Уӕрӕсе нӕ, фӕлӕ ӕнӕхъӕн дунейы дӕр ахӕм купол нӕй. Цалынмӕ ма зӕххыл уыдис, уӕдмӕ адӕм йӕ цуры дӕр куывтой. Бирӕтӕ йын йӕ хуылфмӕ дӕр бахызтысты, ома, дам, афтӕмӕй куывтытӕ ӕнӕмӕнг Хуыцаумӕ фӕхӕццӕ уыдзысты. Тынг бирӕ адӕм ӕрбамбырд аргъуаны кӕрты. Се хсӕн уыд Дзӕуджыхъӕуы администрацийы сӕргълӕууӕг Ӕлбегаты Барис дӕр. Абон тынг хорз рцыди Ирыстоныл. Ацы аргъуаны фӕдыл мӕнӕ дуне адӕм сымбырди мӕ стыр арфӕтӕ сын кӕнын. Мӕнӕ чи бацархайдта ацы хъуыддагыл, хорз хъуыддаг у. Ирӕттӕ алхатт дӕр Хуыцауыл ууӕндыдысты, кувынц ӕмӕ абон мӕнӕ кӕй ӕрцӕудзӕн ӕвӕрд, йӕ сӕрымбӕрц кӕй ӕрцӕудзӕни ацы аргъуаныл, уый ахсджиаг хъуыддаг у. Ӕмӕ чидӕриддӕр сыл бацархайдта, уыдон стыр бузныг зӕгъын мӕ фӕнды. Ацы аргъуан арӕзт цӕуы мӕнӕ хуымӕтӕг адӕм фӕрӕзтӕй стод бонджын лӕппутӕ чи сты Ирыстоны, уыдон дӕр сӕ къух бавӕрдтой мӕ кӕмӕн сфӕрӕзтой, уыдонӕй ӕххуыс кӕнынц ма сӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд се ппӕтӕн дӕр. Аргъуан аразын райдыдтой 2010 азы, фӕлӕ хъыгагӕн 4 азы размӕ арӕзтадон куыстытӕ рӕстӕгмӕ ӕрлӕууыдысты. Фӕрӕзтӕ фаг нӕ уыд. 2018 азы Иоанн Хӕстоны номыл сарӕзтой фонд. Аргъуаныл купол кӕй фӕзынд, уыцы хъуыддагмӕ бахаста стыр ӕвӕрӕн. Абон стыр бӕрӕгбон ӕрцыди Ирыстонӕн. Хуыцауы фӕндӕй, кӕдӕй-уӕдӕй. Ацы сӕр сбаддзӕнис аргъуаны. Бирӕ рӕстӕг рацыди, цалынмӕ йӕ кодтам, уӕдмӕ. Фӕлӕ хца куы нӕ уа, уӕд нӕ бон дӕр цы уыдзӕнис. Купол аргъуаны сӕрыл сӕвӕрыны размӕ уал ыл саргъуыдтой. Дзӕуджыхъӕуккаг епархийы секретарь Иеромонах Зукойты Стефан куыд зӕгъы, афтӕмӕй ацы аргъуанӕн йӕ сӕртӕмӕнтӕ кӕй скалдта, уый ӕнӕхъӕн Ирыстонӕн дӕр тынг ахсджиаг хъуыддаг у, ис ын стыр историон нысаниуӕг. Мӕскуыйы ис иу куырыхон лӕг, старец Илья хонынц, ӕмӕ йӕ фыды тынг бирӕ агуырдта, ӕмӕ йӕ бон ссарын нӕ уыди, ӕмӕ йӕ 10 азы размӕ афтӕ рауадис, ӕмӕ йӕм ныгӕд у уыцы лӕг. Ӕмӕ уӕд афтӕ бакой кодта, йӕм, дам, ахӕм кувӕндон арӕзт куы рцӕуид, уӕд, дам, мӕ цардвӕццӕгӕн мӕ дзӕгъӕл нӕ фӕцардтӕн. Мӕ архӕйдтытӕй стут бирӕ-бирӕ адӕмы Ирыстон ӕмӕ ма ӕцӕгӕлон адӕмтӕ дӕр Уӕрӕсейы, чи йӕ фӕллойӕ схардз кодта, цӕмӕй мӕнӕ ам кувӕндон арӕзт ӕрцӕуа, цӕмӕй дзы мӕнӕ цы рӕсугъддзинӕдтӕ уынӕм, уыдон ӕвӕрд ӕрцӕуой ӕмӕ-иу йӕ зӕрды кӕмӕн и бацӕуын бакувын, уыдонӕн сӕ бон бакувын ай Тынг бирӕ абоны бон архайы фонд Андрей фонд Иоанна Война, Иоанна Война, ӕмӕ уыдон не архайынц, цӕмӕй кӕронмӕ мын ацы хъуыддӕгтӕ арӕзт ӕрцӕуой, уый. Аргъуанӕн йӕ купол дардмӕ дӕр бӕрӕг дары, фӕлӕ ма дзы мидӕггаг куыстытӕ бирӕ ис. Абон чидӕриддӕр ӕрбамбырд ацы зӕрдырухс хъуыддаджы фӕдыл, уыдоны уырны, тагъд рӕстӕджы кӕронмӕ кӕй ахӕццӕ уыдзысты, уый. Фонды минӕвӕрттӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй ма йын бирӕ фӕрӕзтӕ бахъӕудзӕн, фӕлӕ сӕ ныфс ис, адӕмы ӕххуысы руаджы сӕ къухы кӕй бафтдзӕн, уый. Хуасдзауты Алинӕ, Гаглойты Сергей, ахӕм хабӕрттӕ.